Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura, i d-nḥawec i wass-akini n wass n letnin, 31 Tubeṛ 2022, d ass aneggaru n Tubeṛ, azekka d amenzu n unbir neɣ Novembre, i d-ismektayen tagrawla n tmurt n Lezzayer. Ilmend n waya, ad wen-iniɣ, ttmenniɣ-awen mkul aseggas ad d-ittuɣal s lxir d lehna. I ass-akini, akken nwulef, newwi-d yiwet tḥawact akka isallen, ma tebɣam ad d-teqqimem, ad as-id-teslem ɣef wayen i d-iḍerrun, ladɣa tarbaɛt n la JSK akked iɣenni ddabex uḍar di tmurt n Lezzayer. D acu i d-yettilin, d acu i izemren ad d-yili ar zdat, la programmation d wayen nniḍen. Ad d-nawi akk ɣef waya, ad d-nawi ɣef kra n yimyuraren diɣenni ɣer wanda tessaweḍ lḥala-nsen. Ad d-nawi, ad d-nawi sya u sya, akken teẓram, akken nwulef, nsemlili-d isallen iṣeḥḥan. Qlil akka ad d-nawi asali, xas ur nṣeḥḥa ara fell-as, yella ccek belli d ayen iṣeḥḥan. Globalement, nettawi-d isallen kan i d-ittbinen mbeɛd ṣeḥḥan akken yebɣu yili lḥal. Ihi, akkagi s lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen tagnit akini, anda ad d-nawi isallen n wass-akini, amezwaru deg-s, bien sûr, d timlilit n lemḥibba, neɣ amek ara s-nini, amicale, i d-yellan ass-akini gar terbaɛt n la JSK akked tin n l'Entente n Ṣṣur Lɣezlan, i terbeḥ la JSK 4 yiswiyen ɣer 1, dakini deg unnar umenzu n Nuvember, d timlilit i d-yellan ɣef 4 d asawen, d yiwet n temlilit iɛeddan akken iwata, anda iswiyen i d-yewwi Buɛli di dqiqa tis 42, niqal texṣer la JSK 1 yiswi ɣer ulac, taggara yegalizi-d Buɛaliya, umbeɛd di dqiqa tis 63, Ben Yusef yewwi-d iswi wis sin i la JSK, sin ɣer-s Bumecra di dqiqa tis 67 yewwi-d iswi wis tlata, di dqiqa tis 86 yerna-d iswi nniḍen, neɣ yexdem un doublé, yexdem ass-akini Bumecra. Donc, voilà, ad wen-d-fkeɣ kan la composition n l'équipe akken i tt-id-yexdem, i tt-id-tessufeɣ taywant n la JSK. Yekka-d, imi d-kecmen 11 i d-ikecmen, i d-isekcem deg ubrid, deg uḥric amenzu, Mass Ɛebdelqader Ɛemrani, asleɣmay n la JSK, Sidi Ṣaleḥ, Geṭṭal, Senhaǧi i d-yuɣalen ɣer terbaɛt, Buḥkak, Ṭaleḥ, Naṣri, Uqasi, Buxencuc, Mwaki, Buɛaliya akked Gnina. D wikini i yuraren aḥric amenzu. Deg uḥric wis sin, akken kan d-uɣalen, Mass Ɛemrani isekcem-d ma drus xemsa yemyuraren deg uḥric wis sin, akken kan i d-uɣalen. Donc, di la 46e minute, ikcem-d Bumecra deg umkan n Naṣri, Ḥerrag deg umkan n Uqasi, Watara deg umkan n Buxencuc, Ben Yusef di dqiqa tis 46 deg umkan n Mwaki, akked iɣenni d Ben Saḥa deg umkan n Gennina di dqiqa tis 46 akk i d-kecmen wikini. Umbeɛd yerna sin ɣer-s, neɣ uqbel déjà deg uḥric amenzu, yekcem-d Gemrud deg umkan n Buḥekkak di dqiqa tis 40. Ur nwala ara lmatch, mi icebba-d Rebbi imahat lɣelṭa n Buḥekkak yessawḍen Ɛemrani, yessufeɣ-it, yessekcem-d Gemrud di dqiqa tis 40. Ixaṭer teẓram Ɛemrani, mi ara iwali lḥaǧa ur tleḥḥu ara mliḥ, temtem ilaji, ur yettaǧǧa ara, ur yeqqar ara maɛlic. Voilà, d wagi nezmer ad t-id-nini. Imahat akka i tt-nefhem, ɛla kulli ḥal. Ɛemrani ur yeqqar ara maɛlic, yeɣleḍ yiwen, efk-as tiyita, ruḥ ad truḥeḍ ad teqqimeḍ. Donc, Gemrud ikcem-d deg umkan n Buḥkik deg dqiqa tis 40. Donc, imi i d-tella lɣelṭa, imahat i s-id-wwin but, ifi imahat i t-issufeɣ. Di taggara diɣenni, ikcem-d Sanogo di dqiqa tis 60 deg umkan n Buɛaliya. Buɛaliya i d-yuɣalen xas akkenni di terbaɛt taɣelnawt ur yeqqim ara, terbaɛt taɣelnawt, les locaux, donc, diɣenni les U23 diɣenni, sélection n U23 ɣer les locaux, taggara, nnan-ak yuqem, yenḍer di le mollet-ines, taggara, atan yuɣal-d di la JSK, yuɣal-d mliḥ, u yewwi-d iswi, akka wen-nniɣ, di dqiqa tis 42, donc, Buɛaliya yessefraḥ, yuɣal yessefraḥ, donc, la JSK, imsebɣiyen n la JSK. Voilà, terbeḥ la JSK timlilit-ines akk d zdat n Sur Lɣezlan. Sur Lɣezlan, ad d-nini kan di la Ligue 2 Centre-Est i s-qqaren. Donc, quand même, c'est un niveau d lɛali-t, bac ad d-yuqem, bac ad turar yid-s la JSK. Déjà, akkagi, c'est un bon résultat, ara d-yerren cwiya la confiance i yimyuraren n la JSK. Ffɣent-d ttṣawer, ad wen-id-sekneɣ kra n ttṣawer, anda d-yettbin Buɛaliya, akka t-id-tettwalim dakini, akk diɣenni, akka d-tettwalim dakini, d waki ma ur ɣliṭeɣ ara. Voilà, i d-yerran lwelha, imahat d l'arbitre, dɣa akka t-id-tettwalim ar dihin yettaḍsa, l'arbitre yezha ass-agi deg unnar umenzu n novembre. Yezha, teffeɣ fell-as temlilit-akini. C'est une bonne chose. Ur neẓri ara kan, malheureusement, la communication n la JSK ur d-tefki ara isem-is, donc, ad d-nini kan, yeɛǧeb-as le jeu, yeɛǧeb-as, akka t-id-tettwalim, yettaḍsa, yettezmumug, mi iwala l'action, twalam-tt-id dakini, ad nɛiwed ad tt-id-nerr l'action, d anda yettwalim dakini un dribble, nekkni nesmeɣred, bien sûr, nexdem-d un zoom n l'arbitre, iɛǧeb-as lḥal s waṭas. Ayen d-yerran lwelha-nneɣ diɣenni ass-akini di ttṣawer i d-tefka la JSK, d akken Ben Yusef kul ma yeṭṭef abalun, yettcufu, ma iwet abalun neɣ ad yuqem, yettcufu cwiya, yettcufu iman-is. Ad t-id-twalim dakini, d'ailleurs, atta yiwet ttṣwira tamezwarut, muqlet kan, c'est un effort intense, Ben Yusef, ma icuf, ad s-tiniḍ ad iwet lɣiḍa. Voilà, Ben Yusef, tagi première action, tayeḍ d tis snat, atta dakini anda yettiri diɣenni, voilà, muqlet, daymen ixeddem un effort physique intense, bien sûr. Nekkni nenna-t-id s uqeṣṣer, bon, nenna-t-id s uqeṣṣer. Ur ilaq ara diɣenni ad t-yefhem wayeḍ, wabɛaḍ s wayen nniḍen. Voilà d acu i nebɣa ad t-id-nini ɣef wayakini. Nniɣ-as kan imahat ad nuɣal ɣer temsalt les directs, la communication ad teṣɛeb akka d asawen, donc, ɣef les directs, akken teẓram, surfet-iyi dɣa ad kkseɣ tagi, le titre-agi n yiḍelli, yejjini dagi, mačči d amkan-is wakini. Voilà. Donc, iḍelli teffeɣ-d une note akka distribuée, enfin, diffusée di les réseaux sociaux, anda i d-nnan belli les directs, la LFP temneɛ ɣef trebbuyaɛ professionnelles bac akken ad xeddment les directs, timliliyin i d-yettilin deg inurar n tmurt, acuɣef? Axaṭer les directs-akini tucin lḥeqq n l'ENTV, d nettat i yuɣen le droit de transmission, donc ur ilaq ara ad yawi yiwen lḥeqq-is. D nettat i yettaken idrimen i Mobilis, Mobilis tettxelliṣ tirebbuyaɛ kul mi ara d-xedmen akka, donc ad télévisin un match, deux matchs, trois matchs, ça dépend. Lmuhim, tettxelliṣ une somme globale i la LFP, umbeɛd la LFP tettarra les droits de transmission-nni, tettarra une partie n yedrimen-nni i trebbuyaɛ bac ad ɛiwnent iman-nsent. D acu kan, ayen i s-steɣrben yimdanen, qqaren-ak, ticki ulac l'ENTV neɣ l'EPTV, akken s-qqaren, entreprise publique de télévision, ticki ulac-itt, iwami ara tmenɛeḍ tirebbuyaɛ ad fkent, ad partajint en direct, akkagi, xas la qualité, c'est pas la qualité de l'ENTV, donc c'est amateur, akken yebɣu yili lḥal. Acuɣef ara tmenɛeḍ tirebbuyaɛ bac ad xedment le direct akini, ma yella win yesɛan droit ur d-yettilivizzi ara le match? Acuɣef? Ur ilaq ara, amer lebɣi ad yili un débat ɣef wayakini, neḍmeɛ, imahat akka les médias ad d-jebden ɣef temsalt-akini, ad ssiwḍen, ad msefhamen d l'entreprise de télévision akked la LFP, belli ticki ulac tarbaɛt, ticki ulac l'équipe n l'ENTV bac ad tfilmi, ad texdem, donc ad téléviser le match, ma ulac-itt, ulac aɣilif bac akkenni ad uxem, ad partajin les directs, ad xedmen les directs. Icba-yi-d Rebbi, même, amek i s-qqaren, la CAF tsemmeḥ deg wayakini. Ticki ulac, ur tettilivizi ara les matchs la CAF, ur d-qqar ara acimi, xas llan-d les directs i wid yettawin les images, les matchs, ulac fell-as. Donc ilaq ad yili un débat ɣef wayakini bac ad tefru, xaṭer quand même tirebbuyaɛ, ils ont investi, xedment un investissement d ameqqran, bac ad xedment les équipes, les cellules de communication, d ineɣmasen, d les photographes, d les caméramans, bac ad xedmen leqdic lɛali, ad tɛellmen diɣenni ar zdat, u rien n'empêche l'entreprise de télévision ad demander par exemple une copie. Sini melmi txedmem le direct, tkuta-id une copie, d lɛali ad tejmeɛ l'EPTV comme une archive, tezmer ad tt-id-tesɛeddi sans contrepartie. D acu, ad ten-ǧǧen ad xedmen le direct, u amara, akken qqaren, muc ad tuɣal am ticki zzkara, ur ilaq ara. Takini, aql-aɣ di tmurt, yiwet tmurt, d atmaten merra, kul yiwen ilaq ad yefhem wayeḍ, kul yiwen ad iɛiwen wayeḍ, xas tikebbaniyin, les droits. Tura ma yella le match il est télévisé, ur ilaq ara ad s-texdem une concurrence, la cellule de communication d'un club, ad s-texdem la concurrence i les caméras, l'EPTV, s ttṣawar, d lḥeqq-is, nettat i yettxelliṣen, mais ma ulac-itt, ulac fell-as bac ad xeddmen les directs akini, ulac lexsara deg-s. Ur nwala ara d acu ara yesxeṣren l'entreprise de télévision algérienne. On voit pas en quoi elle perd si elle n'assure pas la couverture du direct. Donc, il faut débattre. Il faut débattre pour trouver une solution. Quand même, voilà, c'est le public algérien, yeḥwaǧ ad iwali les images trebbuyaɛ-ines yetturaren. Voilà. D ṣṣeḥ, di la note, ad wen-tt-id-sekneɣ, la note i d-xedmen sakini, akka d-tettwalim dakini. Donc, Voilà d acu i d-uran, ad wen-tt-id-sekneɣ akkit, la note, amek i tt-id-uran. Donc, nnan-d ulac, nnan-d belli tirebbuyaɛ zemrent ad filmint, mais ilaq ad jemɛent i nutenti kan les images temliliyin. C'est-à-dire, ur sɛant ara le droit ad xedment, ad ssufɣent ayakini ɣer le public, ɣer le grand public. Voilà d acu i fi bɣiɣ ad d-awiɣ tikkelt nniḍen. Bɣiɣ ad nehder fell-as quand même. Ayakini ilaq, il faut un débat pour ça. Ass-akini, ussan iɛeddan, akken teẓram, ffɣen-d kra isallen i ɣ-yuqmen, i ɣ-iqellqen, ladɣa ɣef kra n yemyuraren, gar-asen, bien sûr, yella Suyad iblisin, Buɛaliya niqal, taggara nwala Buɛaliya atan yuɣal-d, yettawi-d même les buts, c'est une bonne chose, nefreḥ-as, ncallah akka ad ikemmel akkagi, ad ikemmel, ad yuɣal plus que ça. Buɛaliya quand même, c'est un artiste d lɛali, ad t-nencourager, les supporters ilaq ad ttencouragin imyuraren-nsen. Yella diɣenni Suyad, donc Suyad niqal inwa imahat ad iɣib aṭas, taggara ass-agi nwala compétition tewwi-d belli Suyad ad yili lḥala-s, elle est meilleure quand même. Donc neḍmeɛ ad d-yuɣal ur yettɛeṭṭil ara ɣer la JSK. Ass-akini yella-d, nehder akka yiwet tegnit d gma-s n, amek i s-qqaren, d gma-s n Nezla, i d win nehder s ttawil n tilifun. Ttqellibeɣ la photo n Nezla, ad tt-id-afeɣ anda-tt, anda tt-rriɣ, la photo n Nezla, normalement atta dakini. Voilà. Nezla, ɛla ḥsab gma-s i ɣ-d-issawel, Yeḥya, yenna-d belli atan Nezla yettdawi, il a bon moral, il récupère, s leɛqel, s leɛqel, bien sûr. Nettmeni-yas ḥellu s lɛejlan, bien sûr, i Nezla, i nwulef, c'est un attaquant n la JSK, yessefraḥ acḥal d abrid, yessefraḥ imsebɣiyen neɣ les supporters n la JSK. Nesla il a bon moral, il récupère, ad t-icfu Rebbi s lɛejlan. Voilà d acu ara d-nini ɣef Nezla. Ad nfak ɣef wayen yeɛnan la JSK, ɣef le cas n yiwen umyurar, mebla ma nudder-d isem-is, ad yili sɛeddan-t en conseil de discipline, imi yesɛa, yemxaṣam d le préparateur physique, anda ayenni ur s-yeɛǧib ara i Mass Ɛemrani, d ayen i t-yessawḍen yesɛedda-t en conseil de discipline. Tura, akka ar zdat, ad d-yeffeɣ d acu ara d-yilin ɣef temsalt-akini. Azekka, akken teẓram, d ass amenzu n novembre. Dakini, di Tizi Uzzu, il faut prévoir belli ad tili yiwet, ad tili une course ɣef ǧwayet 9. Ttqellibeɣ ad d-ssaliɣ tteswira-nni anda tt-rriɣ. Voilà, la course pédestre, u diɣenni s ttawil n vélo, ad tebdu di Cemmaɛt neɣ la place des Martyrs, mačči normalement, mačči la place de la Bougie. Tura ɛawden-as isem, qqaren-as la place des Martyrs, Ssaḥat Ccuhada, neɣ Ssaḥa Imeɣrasen, alamma d annar umenzu n novembre. Donc, akka d-tettwalim, dihina, ad d-awḍen, ad d-ruḥen, ad d-mlilen ɣef 8 di la place akini, la place des Martyrs, neɣ la place n la Bougie, akka i s-qqaren kra. Syenna ad d-tili tazzla-yakini s iviluten akked diɣenni f uḍar, alamma d annar umenzu n novembre ɣef 9. Voilà, normalement, d acu i d-yeffɣen, donc azekka, wid ara d-iɛeddin centre-ville, ilaq ad ḥadren, ad évitin imahat le centre-ville, mulac ad bloquin ɛla ǧal la course akka ara d-iɛeddin di centre-ville n temdint n Tizi Uzzu. D acu nniḍen i bɣiɣ ad d-awiɣ? Bɣiɣ ad d-awiɣ ɣef, amek i s-qqaren, ad d-tili ussan-agi, ass n lǧemɛa, ad d-tili, surfet-iyi, ttqellibeɣ-d anda teqqel l'image, l'image ur tt-id-ufiɣ ara. Lmuhim, ad d-nini kan ad d-tili les éliminatoires de la Coupe d'Algérie, taxbuct n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer, ass n lǧemɛa deg unnar, ass n lǧemɛa 4 novembre, deg unnar n l'unité maghrébine n Bgayet, ad d-tili yiwet n temlilit gar l'Olympique Leqṣer akked l'Olympique Bexbu. Donc, tzemrem ad terzum, ad twalim, ncallah ad yili c'est un grand match, la région n Bgayet, d tamurt n Leqbayel, bien sûr, u diɣenni deux grandes villes meɛrufit s waṭas, Leqṣer, bien sûr, tefka-d i la JSK, Aqbu tefka-d, fkant-d, bien sûr, d lɛali ad terzum, ad twalim d lmatch-akini ara d-yilin, normalement, tameddit, à 16 heures, ma ur ɣliṭeɣ ara. Voilà. Ass-akini, tessufeɣ-d la Ligue de football professionnel une nouvelle programmation, ɛla ḥsab akken d-tenna, tenna-d yella-d unejmuɛ di la FAF, umbeɛd la FAF teddisidi-d ad tɣeyyer kra les dates, les matchs i d-itteddun, surtout la 11e journée ara yettucin même la JSK. Donc la JSK akked la JS Saoura ur tturarent ara ass n 10, ass n 10 novembre, ad urarent ass n 12 novembre ɣef 6 tmeddit. Ma d timlilit gar Lmuludya n Lezzayer d la JSK, tinna elle est maintenue ass n lḥedd 6 novembre. Acuɣef i ɛawden chamboulement akini, mačči ḥaca la JSK, tuci tirebbuyaɛ nniḍen, ay xaṭer llan tarbaɛt taɣelnawt n les locaux ad texdem le stage di 10 arma d 26 novembre. Llant kra n trebbuyaɛ sɛant iɣeblan, les sélections-nsen qwan, ɣef wayakini, donc, ad d-yili le report akini, yella wanda i d-avansin i wass n 9. Donc, akken teẓram, tarbaɛt taɣelnawt n les locaux ara yuraren le championnat africain des nations, le CHAN akken s-qqaren, di 13 yennayer, 13 novembre, 13 janvier, alamma d 4 furar, 4 février 2023. Sagi i waya, donc, txeddem les stages, u diɣenni txeddem les matchs amicaux ara d-texdem sya ad d-taweḍ la date akini. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Ad fakeɣ kan s lexbar akini. Iḍelli yessawel-aɣ-id yiwen umsebɣi n la JSK, yessnen mliḥ tarbaɛt n la JSK n zik. Yenna-d belli yiwen gar yimyuraren imyuraren iqdimen n la JSK, yella yettɛic di Fransa, ma ur ɣliṭeɣ ara, ɛla ḥsab akken i t-id-yenna, yenna-d yerza-d ussan-akini ɣer dagi ar Tizi Wezzu, wakini d Rabeḥ Dardar, i d-yekkan i terbaɛt ideg yella Ɛli Belḥsen, Ɛebdennur Berkani, Ǧaɛfer Haruni, Mustafa Terzi, Derriǧ, Kufi, Dris Qulli, et cetera. Yekka-d yid-sen, ussan-agi yerza-d ɣer Tizi Wezzu, amer d lebɣi tarbaɛt n la JSK ad truḥ ad testeqsi fell-as, ad xedmen une délégation, ad steqsin quand même, d netta d tmital-is i d-yessulin la JSK armi d la Nationale 1, ladɣa di lmatch-nni n Bufarik, anda Mass Rabeḥ Dardar yurar akken iwata, yexdem lmeǧhud-is, ɛla ḥsab akken i ɣ-id-ḥkan. Donc nekkni ad nettsellim fell-as, niqal nexdem ttiɛad bac ad d-nemlil ass-akini ɣef 10, ad t-id-enregistriɣ, ad steqsiɣ. Taggara, win i ɣ-id-isawlen ur ɣ-id-iɛawed ara tilifun, ur neẓra acuɣef, ncallah d lxir kan u xlaṣ. Donc nettsellim fell-as, ɣef Rabeḥ Dardar akked wiyaḍ nniḍen i d-mazal, bien sûr, ttɛicen, ad iṭwel Rebbi di leɛmur-nsen, ma d wid iwwḍen leɛfu Rebbi, ad ten-irḥem Rebbi, ad ten-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Voilà, d wakini i s ara fakeɣ isallen n wass-akini. A wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.